Богдан Анфиногенов этнография диктантлэн гимнэзлэн авторез но сое одӥгез быдэстӥсез луэ. Богдан — этнограф. Соин диктантэз гожтоно-а, ӧвӧл-а, юан ӧз кылды. Туэ но пияш дасяське. История но этнография электрон книгаос телефоназ люказ ини. Кылем арынлэсь туэ устогес гожто, шуэ. Мынам вал 25 балл. Вот, 30 юанъёс пӧлысь. Вот, всего 30 юанъёс вал. Ну, отын пӧртэм юанъёс вал, можно вераны, но самой секыт вал кыӵе ке но этнография, дыр, сярысь, кыӵе ке но сыӵе калыкъёс сярысь, но озьы ик, мон малпасько, даже сыӵе региональной юанъёс тоже секытэсь вал. 30 юанъёс пӧлысь 10-эз улослэн историеныз, лулчеберетэныз, сям-йылолъёсыныз герӟаськемын. Кылем арын Россиын 400 сюрс улӥсьёс диктант гожтӥзы, 9 сюрсэз Удмуртиын. Жаляса верано, 30 юанъёс пӧлысь тросэз ӝыныезлы но шонер валэктон сётыны ӧз быгатэ. Озьыен, акцилэн кулэлыкез бадӟым. Юанъёслы валэктон сётозы нимысьтыз радъям площадкаосын. Тодмо ини, Ижкарын 26, нош ёросъёсын 175 интыос усьтэмын луозы. Сайт мирэтно.ру, можно отысь луоз учкыны адресъёссэс площадкаослэсь, нош кин ӧз быгаты лыктыны, соос быгатозы ортчыны онлайн-тестирование быдэс нунал куспын. Онлайн-тестированиез ортчыку, результатъёссэс сразу поттоз, нош площадкаосын луоз ӵуказеяз тодмо. Удмуртиын этнодиктантэз радъянъя семинаре ёросъёсысь кураторъёс Эшъяськон юртэ люкаськизы. Соосын валэктон уж нуо, кызьы ортчоно регистрациез, кызьы шонер лыдъяно баллъёсты. Кылем арын Грах ёрос нырысьсэ пыриськиз та ужрадэ. Милям ужазы куинь площадка, кык гуртын ужазы, школаын гожъязы диктант, и одӥг площадка вал администрациын. И пыриськизы где-то 100 мында адями, ми шумпотӥмы, что всё-таки лыктӥзы шуыса. Таяз аре тоже озьы ик куинь площадка ужалоз. Шумпоттытэ, туэ этнодиктантъя ӵектос Президент фондысь грант утӥз. Сое радъяны миллион но ӝыны манет уксё висъямын. Шаерамы этнография диктантэз гожтозы 2-тӥ шуркынмонэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.